えっと、それでは、浴衣の着付けに必要な用語のリストを、日本語、英語、どちらも読んでいきたいと思います。ここから一緒に行きましょう。浴衣、浴衣。帯、サッシュ。帯締め、帯コード。帯板、帯ボード。帯上げ、帯スカーフ。下駄 wooden sandals。Wood split toe socks 腰ひも waist cord 立て締め decorative size えっとすそ上げすそ上げすそ上げって読むんだこれこれねすそ上げ hem adjustment 呪盤 undergarment 肌呪盤肌着込め undershirt 帯枕 帯ペラウ、帯結び、帯のな。長じゅばん、long undergarment。裏地、lining。半襟、half color。襟芯、color stiffener。胸紐、chest cord。反物、fabric roll。 えっと、羽織、り、しょっこーで、ぞおり、しゃんどーず、すそ、へん、そで、袖りぃ、やつくち、やつ口,八つ口オープニングしゅりぃ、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 しゅり え結び目 knot. 締め方 tying method. 着付け dressing. 折り方 .weaving method. 柄 pattern. えっと、半、半幅帯。半幅帯。half width o 帯。一重太鼓。single layer drum knot。二二十太鼓。 ダブルレイヤードラムナット、えー、っと、袋帯。ダブル、袋帯、袋帯。ダブルウ o v e n 帯。名古屋帯。名古屋、名古屋帯。名古屋サッシュ。細帯。ナラサッシュ。ヘイコ帯。ソフト帯。えー、っと、証券。ピューアシーシルクあ。本当にシルクのこと証券ていうのね。 えっと、面、これ、木綿、カーテン、朝、レネン、ポリエステル、ポリ,、えー、ポリエステル。それから、洗濯、washing <laughs>、アイロン、アイアニング。風呂敷、wrapping cloth。えっと、反物幅、fabric w i d t h 着丈、garment l e n g t h coordinator coordination, coordination.